guys, welcome back to my channel. To moi aji bi ekta video banabole ase. To moi ki kuri ase apni khan last tak sai thakibi de. Aro moi etia tu morning la bhat sat bi khabole ase. To morning la bhat sat kha piche moikhan ki kuri ase apni khan sai thakibi de. To kochu khan te tu ase sabi toh sob khotom nakar san. To sapha kuri dise etia toh. To moi etu khan sob tolai dise, kiba bedsheet khan ase, etia toh fold kuri dibo. Aro moikhan tu kali bosong majo te Monday nohole Tuesday te toh ghor shift kuribole ase. To aji moi ghor notun te bi jai na saise hoile bi etu khan ke dikhabo para nai. To kali bosong tate ja piche te bi dekhai dibo. To moikhan etia tu bazar te jai ase, kali Sunday ase, sabji khan lobole aro moi bazar pungchi nai dikhai dibo de. To moikhan etia tu bazar pungchi bole time hoise, etia tu ground pungchi na ase, to bazar te moi dikhai dibo de. To ami khan etu ase bazar tu, to moikhan pungchise, to sabji khan tu bishi fresh fresh ase, apni khan bobo koile paribo, tai daily bazar ase etu tu, to moikhan pungchi na ase. To etu moikhan etia ghor pungchise, aro etu khan loise, sabji khan tu kali tu Sunday ase, etu karne etu Nutrela ase, aro etu oil, chapati, aro etu Frooti ekta tu bacha karne loise, aro etu dal, dal 1 kg loise, aro etu tu green chilli ase, aro kopi, kopi bi loise boil khabole karne, aro paratha etu loise, kali morning cha logote khabole paratha loise, 50 rupees ase, aro etu alu, alu ase, to etu khan loise. To alu tu ajikali tu bishi dam hoise, Dimapur te bi kg te bi 25, 25 bishi mange. To kali tu Sunday ase, etu karne moi saman khan etu loise. To first tu etu ase, aji tu simple hi ase. Bhat, chutney, dal, aji tu dal hi banaise. Dal ase, etu light nai, etu karne andhera dikhi ase. Etu dal ase, etu chutney ase, aro etu bhat ase, bhat, bhat. Etu ase aji la simple. Aru etu alu sabji morning la. Etu khan khabole ase aji rati tu. Etia jui cholai ase. To etu ase buini tu. Aro mota la baba khan kosu kuribole jui cholai ase, tai pani gorom kuribole. Aji tu bhat tu enika simple ase, kobi, piyaj aro chutney aro dal, bhat etu ase. To moi etia tu rati bi hoise, to moi bhat khai dibo. To moi aji karne to emani, aro aji moi ki ki kuri ase apni khan ke dikhai dise. To apni khan aji nohoi na last tak sai thakibi moi la video ke bi, aro hodai support kuri thakibi, aro next video te log kuro de, bye.